Diretór Ezekutivu Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu aprezenta ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan fiskál 2021, no aprezenta proposta ba Orsamentu Jerál Estadu tinan fiskál 2022 ba Komisaun C iha Parlamentu Nasionál. Diretór Ezekutivu Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, Hermenegildo da Silva hateten, Orsamentu Jerál Estadu tinan fiskál 2021 hamutuk 12 milhões 995 mil. Orsamentu Jerál Estadu tinan fiskál 2021 hamutuk 12 milhões 995 mil, ne'ebé distribui ba programa haat, formasaun profisionál, orsamentu alokadu 1 milhão 237 mil 830, ne'ebé finansia ona ba atividade rua ne'ebé iha SEFOPE, formasaun mão de obra iha esteriór, foka liu ba formasaun lian Koreia, no mós lian inglés ba Austrália. Iha formasaun ida-ne'e mós apoiu ba 24 sentru formasaun iha rai-laran, inklui estájiu profisionál to'o fresh graduation. Totál orsamentu ne'ebé ami despeza ona 1 milhão 237 mil 830, por volta 96,87% ne'ebé ami ezekuta ona. Númeru ne'ebé ami forma ona hamutuk 2121 pessoas. Entretantu, Orsamentu Jerál Estadu tinan fiskál 2022, tuir pakote fiskál tinan 2022, aloka 12 milhões. Husi 12 milhões ne'e distribui ba programa formasaun profisionál no formasaun tékniku, foka liu ba formasaun funsionáriu públiku. Proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan fiskál 2022. Pakote fiskál 2022 ne'ebé FDCH hetan husi Ministériu Finansa, totál hamutuk 12 milhões. Husi 12 milhões ne'e distribui ba programa haat, formasaun profisionál, orsamentu alokadu 1 milhão 27 mil 800. Orsamentu ne'e finansia ba atividade rua, formasaun mão de obra exterior, foka liu ba formasaun lian Koreia, no mós lian inglés. Apoiu 24 sentru formasaun iha rai-laran. Formasaun tékniku, formasaun ida-ne'e halai liu ba formasaun funsionáriu públiku. Orsamentu aloka 3 milhões 567 mil 547. Orsamentu ne'e sei finansia ba atividade 17. Iha aprezentasaun ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan fiskál 2021 no Orsamentu Jerál Estadu tinan fiskál 2022, iha sala plenária Parlamentu Nasionál Dili, loron 17 fulan Novembru tinan 2021. Marka mós prezensa husi Koordenadora Unidade Planeamentu, Monitorizasaun no Avaliasaun, UPMA, Brigida Soares. Reportajen Dirce Araújo, Cidália Sambai, Televizaun Timor Post.